Yie taux naaiv, taux naaiv ninh mbuo daix dungz nyei dorngx, daix dungz naaiv fai wuov, wuov sux nyaam nzuonx seix wuov, ninh mbuo ih hnoi daaih daic dauh daaih, ninh mbuo zoux lai fai mienh camv daaih nziaauc wuov. Naaiv ninh mbuo daix dungz nyei dorngx yiem ndau. Liuz yie mbuo taux ga'nyiec daaih, yie naaiv yie kotv taux daaih zuov jienv yiem naaiv. Ndiev jai yaac maaih nyei ndiev. Haaix dauh yie daaih ziux deix bun mangc, borqv jienv bun mangc jienv mingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Liuz ninh mbuo daix dungz naaiv mv baac daaih nduov, maaih dungz nzueic nyei liuz yaac maaih mborqv ngongh nyei, ninh mbuo jaa janx baeqc miuc daaih mborqv ngongh. Jaa-jang dorh cuotv mingh zanc maaih juqc dorn yiem jienv ga'ndiev. Ninh mbuo ndiux ngongh, ndiux ngongh faaux guaax mingh liuz, ninh mbuo paaix lorz, liqv ndopv lorz yiem naaiv. Liuz mv bung naaiv ndeic la'haaix hnangv, la'ndeic hnangv, janx nyei ndeic hnangv. Wuov haav norm dorngx wuov haav biauv wuov janx yungz ngongh, janx yungz ngongh camv gauh lorqc. Jiex norm dorngx ninh mbuo yaac dorh cie daaih cenv aengx zoux biauv fai zoux haaix nyungc mv hiuv. Naaiv ndau jangv nyei lorqc, yaac gauh lorqc. Maaih dorngx zoux nyei, maaih dorngx zoux biauv, zoux โรงงาน lo haaix fai business haaix nyungc fai. Hnangv naaiv laengz zingh oc. Mv dauh naaiv ninh dorn-hlo, dongh mv dauh aqv, dorn-hlo ninh mbuo, mv baac dongh wuov yienc weiv wuonh fing nyei dorn-hlo, daaih ninh daaih daix dungz lorqc, daaih taux, daaih duqv daaih taux. Duqv loh. Duqv daaih meih aengx njiec jienv dien duqv maaih bung maah. Ninh bung naaiv, ninh ndiev bung, yiem bung. Ok, daaih zaqc maah. Daaih zaqc. Ok, goiv deix aqv, goiv nzuonx aqv. Ok, duqv loh. Daaih dien maah, maaih naaic haaix nor naaiv. Gorngv mbuo duqv nor, maaih mingh deix wuov ndaangc mi'aqv liuz. Ok lorqc. Jangx wuov horc ih zanc maaih ndaauv diqv dien cuotv. Ok lorqc. Ninh nyei dorn-louv sux, dorn-hlo mv baac benx dorn-louv sux. Mbuo hietc taux ninh nyei dorn, dorn wuov, dorn-faix dauh wuov heuc Naix, dauh heuc Sux, dauh heuc Sux Nyaam dongh dauh aqv. Hnyangx dungx nyei dorngx daaih naaiv, Naaiv Fuqv Luangh, Fuqv Luangh mbuo lauh haic mv buatc, leiz Fuqv Luangh benx nyei muoz-doic lorqc naaiv deix. Benx nyei gorx lorqc Fuqv Luangh. Lauh haic mv buatc aqv. Ih hnoi duqv buangh ninh longc hnyouv. Lauh haic mv buatc aqv, longc hnyouv duqv buangh doic oc. Laengz zingh camv. Daaih naaiv zorqv dungz daix dungz yaac buangh zuqc doic, mbuo domh nzoih haih njaaux doic laengz zingh oc. Yie naaiv buangh yie mbuo lamh mbuo nyei hnyangx nzengc aqv, jiex siang-hnyangx yaac dauh dauh baengh orn siang-hnyangx aqv. O, laengz zingh, laengz zingh fih hnangv nyei oc, gorx, laengz zingh. Tin-Hungh yietc daaih tengx ceix, mbuo ceix fuqv ceix loqc bun mbuo yietc zungv baengh orn nyei. O, laengz zingh camv, laengz zingh camv fih hnangv nyei. Haiz jienv. Hnangv ziangh dungz yie mbuo nzuonx aqv. Wuov deix mingh nzengc nyei, yie nqa'haav jiex. Wuov deix mingh ndaangc nzengc. Hnangv dungz nyei ziouc yaac maiv haih, yie ganh yaac zoux jienv gong nor maiv haih, maiv haih ziux, maiv mienh tengx ziux daaih mv duqv ziux aqv. Liuz daaih nzuonx aqv. Liuz naaiv laengz zingh, laengz zingh camv lorqc, dungz yaac mv duqv ziux, daix dungz wuov yaac mv duqv ziux. Hiaangv dungz nyei ziouc yaac mv duqv ziux. Guaih haaix nor, laengz zingh. Taux dangh siqv daaih yie naaiv, cuotv dangh siqv, ziouc liouc diuh jauv. Diuh jauv heuc Santa Fe Drive. Naaiv ninh mbuo nyei driving range naaiv, mborqv nqorqv mborqv biouv nyei dorngx naaiv. Mbuo maaiz ninh biouv daaih yiem naaiv mborqv, yiem naaiv mborqv ziouc naaiv. Lorz haaix mv daaih loh, naaiv lorz daaih mborqv biouv naaiv. Number one naaiv yie oix jiex number yietv, yie oix jiex mborqv biouv aqv. Mv baac se gorngv mv longx daaih, zaux mun zuqc haaix, zaux waaic mingh daaih maiv haih mborqv. Buatc daaih lauh loh, ziouc lingh hnyangx loh. Daaih mingh mborqv nyei lauh lauh mingh, nqa'haav mangc mborqv. Laengz zingh mangc hnoi yie mborqv naaiv yie ziux daaih dapv jienv naaiv bun mbuo caux jienv mangc. Laengz zingh. Tov laengz zingh baengh orn nyei. Ih hnoi yie aengx maaih ziouc aengx daaih taux naaiv daaih. Yie caux jienv ninh mbuo mingh daix dungz lorqc, daix dungz liuz, nzuonx daaih liuz aengx zinh naaic daaih taux naaiv, daaih njiec naaiv daaih caux ninh mbuo nziaauc. Naaiv deix maaih yietc guanh camv nyei, deix se zorng naaic yie naaiv camv nyei naaiv zoux gong. Haaix camv gorngv deix zouv ga'naaiv la'haaix. Haaix zanc? Haaix? Longx, ok. Yie haaix, haaix nyungc? Taux naaiv daaih mangc buatc ninh mbuo. O, mbuo gengh jienh gau naaiv. Jungx japc nyei zoux niaa, mbuo gengh. Longx nyei saah? Taux daaih mangc gaax naaiv jungx japc jungx japc nyei zoux loh, mbuo gengh jienh gau gengh se. Dongh hnyouv. O, longx jiex nor, jiu-baang mienh zuqc dongh hnyouv lorqc. Jiu-baang mienh dongh hnyouv. Daaih hitv dungh nqorngv. Jiex nyei oc. Hitv dungh nqorngv, nqorngv naaiv kuh hitv haic. Daaih naaic caux jienv mbuo i muoz-sieqv lorqc, i muoz nyei fu'jueiv. Mbuo daaih naaic cing dauh naaic zou. Mv dauh meix cing. Mbuo longx nyei saah, yietc zungv muoz-doic aqv. Haiz nor, haiz zanc nor mangc daaih naaiv mangc gaax. Mv dauh yaac yietc zungv muoz-doic nzengc. Yie ziux dien hnangv lorqc, mangc buatc nor jungx japc nyei zoux. Gengh gengx gau ziex dauh yaac jungx japc nyei. Gaax haaix dungh, haaix dungh orv ninh. O, mangc gaax, se gengx gau mangc gaax. Mangc gaax gengh i nzuqc hnangv ndutv nyei oc. Gengx haic. Gengh zorqv taux daaih jungx japc jungx japc nyei zoux daaih siang nzengc oc naaiv. Yie ziux diqv dien naaiv bun mbuo mangc daaih liuz, bun mbuo mangc hnangv wuov, daaih yie daaih aengx ziux ganh, ziux deix ganh. Ninh nzuonx taux biauv daaih nyanc hnaangx, nyanc ga'naaiv longx haaix dauh. Yie aengx la'kuqv mienh hnoi buangh liuz aqv. Nauz haah? Gorx? Zaih nyei gorx? O. Middle. Middle. Middle haah? Mv baac meih Stephen, me, and then Peter. Gorx mbu'ndongx oc, ok, ok. Mbuo maaih buo muoz oc? Three. Ok, ok. O, gauv liuz meih oc. Dorn liuz meih liuz caux zaih, ok, ok. Ok, saan oc meih. Ok, ok. Mv dauh yie mbuo nyei naaic nyingv weiv longx nyei saah? Lauh haic mv buatc ninh lorqc naaiv. Baac ninh hnoi ninh taux naaiv daaih duqv buangh laengz zingh. Happy to see you. Good to see you. Nice to see you. Yeah, thank you. What's your name? Ray. Ray, huh? Yeah. Ok, yie mbuo heuc Ray nor. Ray weiv lorqc, yie mbuo fun weiv. Laengz zingh oc nyungc. Mv dauh naaiv a'zaaih dongh a'jang wuov dauh nyei, a'saan nyei youz mv dauh. Ok, laengz zingh oc. Laengz zingh camv, hnyouv duqv buangh. Laengz zingh. Yie daaih mangc deix mv dauh. Sieqv dorn. Hello, hi, how are you? Hello, happy Friday. Yeah, happy Friday, happy Friday. Yeah. Okay, that's good. We can roll. Mv dauh, okay, we got a peel. Meih heuc nyungc nor? Faam oc, lauh yie la'kuqv mi'aqv. Mv dauh ni? Mv dauh ni? Oh, naaiv? Naaiv siouc, ok. Hneiv duqv buangh oc, laengz zingh mbuo daaih oc. Haaix dauh San Nyaam oc. Haaix dauh naaiv San Nyaam. Dauh wuov, naaiv, dauh M'Liuh, dauh Yienc. Yienc mangc daaih naaiv mangc Yienc, dauh naaiv Yienc. Laengz zingh. Ninh mbuo gaatv ga'naaiv ndaang lo haic. Jangx naaiv sorc mv zeiz mangc ninh mbuo norm sui nyei naaiv mangc gaax. Zoux egg roll. Egg roll oc, zoux egg roll. O, mangc gengh njiec gau kuv gau. Laengz zingh lorqc, mbuo gengh zoux duqv camv nyei oc, gengh jienh gau, laengz zingh camv. Deix gaatv lai-dorngc, gaatv ga'naaiv ndaang. Oh, we gotta wait for it to thaw out. Mangc gaax mv deix ninh mbuo zouv jienv mv sienx torngv aqv oc. Zouv mv sienx, mv sienx torngv. Longx nyei, longx nyei, longx nyei. Daaih mangc taux naaiv dauh naaiv, cengx, dauh cengx siouc ninh mbuo nyei guaav fun lorqc. Lorqc, mv buatc Nancy nor. Hnangv oc, hnangv buatc laengz zingh oc. Mv sienx, caux gaengh zenc nyei deix zaang hnaangx. O, yietc dauh zoux, yietc dauh yietc nyungc zoux, yaac maaih zoux nzoih nzengc deix la'dorngh dorn. Da'naaiv ninh mbuo mangc ga'naaiv ndaang lo haic, longx haic lorqc, laengz zingh, laengz zingh. Zaih nyaam, dauh zaih nyaam. Laengz zingh. Hnoi buatc loh, ih hnoi daaih buangh zuqc loh. Niaa, longx nyei saah meih? Buatc meih yangh jauv henv nyei naaiv. O, gengh gengx daaih lorqc, yangh jauv henv. Heuc naaiv heuc Wuonh Fin, lui-bungx mienh oc, mv dauh naaiv. Dongh ih zanc naaiv ninh nyei m'sieqv dorn ndortv mingh liuz buatc ninh nzauh deix, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih Tin-Hungh orn jienv ninh hnyouv, se mbuo longx hnyouv ok nyei. Mbuo mv nor haiz nzauh camv lorqc. Ninh yaac gox haic, ninh yaac 80 lengh loh, mv baac corc mbuo sin zaangc wangc siangx nyei, longx nyei, laengz zingh. Ih hnoi naaiv yie mbuo mingh daix dungz nzuonx daaih, ninh mbuo deix zoux lai ndau. Liuz maaih deix, deix yietc zungv caux jienv mingh daix dungz deix i dauh naaiv. Ih hnoi 10 hlaax 26. Ih hnoi 10 hlaax 26. Liuz mbuo mingh daix dauh dungz. Daix dauh dungz daaih nyanc. Liuz nzuonx daaih ninh mbuo jungx jaaix nyei zoux lorqc. Mv dauh naaiv ninh dorn wuov zaih wuov dauh. Caux ninh doic gorngv waac. Mv hitv naaiv 3 mong lengh lorqc. 3 mong lengh aqv. Buo norm ziangh hoc lengh aqv. Gorngv 3 mong nor maiv hiuv oc, buo norm ziangh hoc lengh aqv, hitv naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Hnangv nyei, ni nyei morc, zanc norm ziec nyei morc, naaiv wuov jaqv morc. Hi. Dorh naaiv mbuo, dorh muangx mbuo. Mbuo go hangx daaih mv taux naaiv, beic mbuo jangx siepv gau lorqc ni. Naaiv mv zorng naaiv, ziangh muonz, jiex muonz naaiv duqv njormh mangc gorngv, mv benx mangc yaac. Is that the big butter you have? The one I have. We don't have no more wrapper, baby. Got a lot of them. Yeah, there are more in the other freezer. Which one? The other freezer. Bread, another one? Yeah, this one, yeah, no more. Side? Yeah, no, so you know. Where? Fiuv jiem hnyinv daaih tengx jienv, aengx tiuv dauh waanc ninh daaih tengx jienv, aengx morc aqv. O yo, morc ndortv ga'ndiev, morc njiec ga'ndiev. Njaaux gauh lorqc. Wuov ziex dauh, ziex orm dauh naaiv, bieqc jiem mingh. Ziex orm. O, ziex Caux jienv dauh Leiz Fuqv Hei. Ziex jienv orv ninh mbuo ih zanc ziex orv. Ziex jienv, what's going on? Dauh naaiv bieqc jiem mingh, dauh bungx yauh waanc dauh. Nqa'haav haaix dauh naaic bieqc Leiz Fuqv Hei. Dauh naaiv Leiz Fuqv Hei, Fuqv Hei zeiv muic wuov. Deix lungh deix ndau wuov. Yie zuov nyei hlo ndunh wuov. Yie zuov nyei faix ndunh. Meih mbuox ninh Sa'naux zorqv mbuox fiev jienv liuz dauh, dauh zorqv zuqc. Dapv hnaangx. Dapv oc. Ih muoz-sieqv maaih dauh nzaaux lai, daaih naaiv meih nzaaux lai. Ninh lai daaih naaiv nzaaux ziangx daaih. Aengx dauh naaiv naaic ninh nziex. Hiaangv orv zoux paaix ba'nziu. Nyutc zeiv naaic. Naaiv naaic. Ziex jienv orv, lorz yiem ga'ndiev. Faaux gu'nguaaic ziex jienv, bungx aiv deix, bungx aiv deix ziex gauh siepv deix.